الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады: ким, дейди, Рамазан айда къуллукъ этсе, намазын этсе, Рамазан айны намазын, ол тарауих намазгъа айтылынады. Аллаху Тагъала, дейди, аны ары дери этген гюнахларын Аллах кеси кечер деп, алай айтады. Ол себепден бюгюн, Аллах айтса, биз тарауих намазны джорукъларыны юсюнден сёлешейик. Нек десенг, кёп тюрлю соруула, кёп тюрлю тартышыула болалла муну юсюнде. Артыкъсыз да Рамазан ай киргенлейине башланады, кими алай этеме, кими былай этеме деп. Алгъын сегиз рекагъат этсек, 20 этерге чаба элле. Энди 20 этгенликде сегизге джыяргъа излейле джангыдан. Аллай затла болмаз ючюн бары неденди? Бары мазхабсызлыкъданды, бары джорукъсузлукъдан, бары тутхучсузлукъдан, тутхучу болмагъан ишлени этген сагъатда аллай бир чачылгъан этелле. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам тарауих намазны къалай къылгъан? Андан сора къалай этилгенди? Къалай тюрлене баргъанды? Тюрленгенде да хайыр болгъанмыды, огъесе тюрленирге джарамагъанмыды? Аланы юсюнден, Аллах айтса, сёлешейик бюгюн. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам тарауихни къылгъан сагъатда Айшадан келеди, Аллахны разылыгъы анга болсун. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, бир кере тарауихге чыкъды да, дейди, намаз къылды, дейди. Бир кюн чыкъды, дейди, намаз къылды да, дейди, межгитде. Сора биргесине намаз къылдыла сахабала, дейди. Экинчи кюн да чыкъды дегенде, чыгъады да намаз эте тебирегенде, ызындан андан да кёп адам джыйылдыла, дейди. Сора ючюнчю кюн чыгъа тебирегенде, межгит толуп тура эди, дейди. Адамла кёпден. Сора Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам чыкъмай къалды, дейди. Чыкъмагъанда да аны ангылатды, дейди. Мен, дейди, чыгъарыкъма, дейди, аланы джыйылгъанларын кёрген сагъатда. Алай болгъанлыкъгъа, былагъа борч болуп къалады деп къоркъгъандан чыкъмадым деп, алай айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол халда намаз этилиннге тургъан, Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам намазны ол халда эте тургъан, бир джамагъат бла бир кеси алай эте. Сора дуниядан кетгенден сора, Аллахны саламы анга болсун, Умар бин Хаттабны кёзюуюнде миллет тарауихден бир кесек сууй тебирегенлерин кёргенде, тарауихни этмейин, бир кесек сууукъ къарагъанларын кёргенде, ол сагъатда, дейди, 20 рекагъатха джыйгъан этеди, дейди, тарауихни. Сора 20 рекагъатха джыйгъанда да бир къауум адамла соргъанларында: «Эй, Умар, эй, амирул муъминин, бу бидъа тюлмюдю?» — деп, алай айтханда, Умар ибн Хаттаб айтады: «Ниъма бидъатун хазихи». Не аман иги бидъат бу, деп алай айтхан, Аллахны разылыгъы анга болсун. Ашхы бидъатды бу, дейди. Соруу сормагъыз да, этигиз деген магъанасыды. Сёз ючюн. Ол себепден ол замандан башлап, Абдуллах ибн Умарны заманында, Аллахны разылыгъы анга болсун, 36-гъа джыйгъанла. 36 этгенле. Умарны заманында 20 рекагъат болгъанда, Абдуллах ибн Умардан, эм да Абдулазиз, Умар ибн Абдулазизни кёзюуюнде 36 рекагъатха джыйгъан этгенле. Бусагъатда, бюгюн да Малики мазхабда ашхысы 36 этилсе игиди деп алай айталла. 20-дан эсе. Бизни мазхабда да, Шафииде да, имам Ахмадда да 20 рекагъатды деп алай айтылынады. Маликиде 20 рекагъат, амма ашхысы 36 болса игиди деп алай айталла. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам сегиз рекагъат этген деп алай айтылынады. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам сегиз рекагъат этген, дейди. Айшадан келген хапар алайды. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, сегиз рекагъат этген эди, дейди. Тёртню эте эди да, дейди, экишер, экишер. Алайда экишер деп да айтылмайды. Тёртню эте эди да, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам, «Фала тасъал ан хуснихинна ва тулихин». Ол тёртню этген сагъатда сорма, дейди, аны ариулугъун эм да узунлугъун, дейди. Аны айтханлары узун этген деп алай айталла. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам этген сагъатда ол тёрт рекагъатны. Сора тёртден сора солуй эди да бир кесекни, дагъыда тёртню эте эди, дейди, «Фала тасъал ан хуснихинна ва тулихин». Сорма, дейди, аланы ариулугъун, окъугъанын, эм да узунлугъун деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора ахырында, дейди, витр эте эди, дейди. Бир риуаятда айтады, бир рекагъат этген, дейди, бир рекагъатда айтады, юч рекагъат этилген деп. Бир риуаятда да юч рекагъат этген деп алай айтады. Бусагъатда джорукъну къарасакъ, сёз ючюн, Муслиманла ненча этерге керекдиле деб соргъан сагъатыбызда, ажымсыз 20 этерге керекдиле, мадары бар эсе. Алайды. Этерге мадары бар эсе, 20-ды. Эм азы сегизди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадиси бар. Имам, дейди, кече, муну таравихге айталла, муфассир, яни шарх этгенле. Имам, дейди, намазны башлагъан сагъатында, таравих намазны, аны бла бирге бёлмегенлей, бёлюб кетиб къалмагъанлай. Бир къауумла сегиз этгенлей къачарыкъ айгъа. Къайры барса, къуугъунму кирген. Не ишлериксе, юйде сабийим джылайды, башым этеди. Къайдам, алай зат джокъ да. Сен сууаблыкъ этерге келгенсе, сен ат башындан бир затдан къутулургъа келмегенсе да, сен аны этгенинг бла да Аллахха джукъ эталлыкъ тюлсе. Аллахха джукъ хайыр этмейсе, сен кесинг этесе аны. Сора сегиз болгъанлай къачарыкъ айгъа кириб къалалла бир къауумла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадиси барды. Биреулен, дейди, имамны ызындан намаз этсе кечеги намазны, бёлмегенлей имам бошагъынчы, бир имам бла бирге бошаса, дейди, саулай кечени тангнга дери къуллукъ этгенча бир джазыллыкъ, дейди ол. Кечени тангнга дери къуллукъ этгенча. Сен былайда бир сагъатны къуллукъ этсе да, Аллахны игилиги бар затда, бизни аллыбызда хафиз этдиреди. Ну, аны окъугъандан Аллах шагъатды, сакълагъан этеме хар кюн сайын, ингирде, къачан джетерикди деб. Аллай бир сюйюннген этесе Къуран окъулгъан сагъатда. Аллай бир сууабла аласа. Хар харифге, хар харифге 10 сууаб джазылыб барады, джамагъат. А ол хар аракатда бир бетни окъуб барады. Ол себебден боламыды алай этерге? Абу Ханифа, Аллахдан разылыкъ анга болсун, Абу Ханифа да сюннетди деген Къуранны окъугъан, дейди. Къуранны окъуб чыкъгъан Абу Ханифа мазхабында сюннетди. Имам Шафииде, имам Ханбал, имам Ахмадда да ол мандубду дегенди, окъуса игиди, дейди. Амма окъуб чыкъгъан сюннетди дегенди Абу Ханифа. Ким окъургъа керекди Абу Ханифада Къуранны, джамагъат? Имам болгъан сагъатда Къуранны ким окъургъа керекди? Имамчылыкъда ким азбар биле эсе ол. Бусагъатда бир къауум межитледе этилгенча, аллына китабны салыб окъугъан Абу Ханифа мазхабында намаз бузулгъан этеди. Кесини намазын да бузады, ызына сюелгенлени да бузгъан этеди. Абу Ханифа мазхабында алайды. Къураннга къараб окъургъа джарамайды. Аллах Тагъала Къуранда айтады: «فاقرؤوا ما تيسر من القرآن». Окъугъуз, дейди, Къурандан не биле эсегиз аны, дейди. Сен Къуранны окъургъа кёзюнг къарай эсе, хафизча заманынгы ашыр да, окъу да, кюреш да, сюелирсе. Амма бусагъатда тыйыншлы да, тыйыншсыз да чыгъыб, михрабда сюелирге чабалла, сёз ючюн. Сен михрабда Къуранны окъуб чыкъгъаннга саналыр ючюн, сен Къуранны азбар билирге керексе. Билалмай эсенг, сау къаллыкъ, ол михрабда ким сюелей эсе, аны ызындан сюелирге керексе. Ол себебден Абу Ханифа да, Аллахдан разылыкъ анга болсун, сюннетди деген, окъуялса Къуранны аллындан ахырына дери. Не ючюн айтады сюннет деб, джамагъат? Айтырыкъла, Файгъамбар алейхиссалам окъумагъанды да, къалай болады, дейди. Абу Ханифа билген этген не деген. Абу Ханифа да, бу кеси айтмагъан эсе да ол сёзню, ызындан келген джёнгерлери неден алгъалла бу сёзню, сюннет болгъанын? Айшаны сёзюнден алгъалла. Айша не дейди? «فلا تسأل عن حسنهن وطولهن». Сорма, дейди, аны ариулугъунда эмда узунлугъунда, дейди. Узун окъугъанына. Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Бир риуаятда келеди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бир рекаатында, дейди, Бакъараны, Али Имранны, Ан-Нисаны, Аль-Маиданы окъугъан, дейди. Бир рекаатда Бакъараны, Али Имранны, Ниса сураны эмда Маиданы барын бирге джыйсанг, 500-ден артыкъ болады, джамагъат. Муну Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир рекаатда окъугъан, дейди, Аллах саламы анга болсун. Малики мазхабда, имам мазхабда таравих деб неге аталыннганды намаз? Бизде общий магъанасы таравих деб солуб-солуб этилгеннге айтылынады. Рахатлыкъ дегенден. Тёрт рекаатын этесе, солуйса дагъыда тёрт рекаатына. Имам Маликни мазхабында Кябада болгъан адамла, дейди, таравихни къыллыкъ болсала дегенде, тёрт рекаат этгенден сора джети тауаф этиб, дагъыда тёрт рекаатдан сора джети тауаф этиб алай этерге керекди деб алай айтады. Сен кёзюнг кёргюз, къаллай бир заман кетеди анга. Тёрт рекаатны намаз этесе, андан сора джети тауаф буруласа Кябаны тёгерегинден, дагъыда тёрт рекаатны этесе, дагъыда джети кере буруласа Кябаны тёгерегинден, таравихни алай къылгъанла ол сагъатда, джамагъат. Бусагъатда таравихни не къадар алай къысхартыргъа кюрешген, энди этсе, намазгъа саналады, Аллах айтса. Амма кёбюрек сууаб излей эсе, кескин этгенден игиси джокъду. Андан сора рекаатла 20 деб алай айтдыкъ. 20-ны да экишер-экишер, мазхабланы тёртюсюнде да экишер-экишер деб алай айталла. Джангыз Абу Ханифа, Аллахдан разылыкъ анга болсун. Абу Ханифа айтады, экишер-экишер этсе да барды, дейди, эркинлиги, тёртюшер-тёртюшер этсе да барды, дейди, эркинлиги, 20 рекаатны бир салам этиб къойса да барды дегенди эркинлиги. Абу Ханифа, Аллахдан разылыкъ анга болсун. Сёз ючюн, Аллаху акбар деб къулакъ къакъды 20 рекаатха, салам бермегенлей 20-ны этиб бошаб, салам бериб къояргъа да эркинлиги бар деб алай айтады. Ол себебден экишер этсенг да бар, тёртюшер этсенг да, эркинлик барды бизни мазхабда. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам аны хайырларыны юсюнден сёлешген сагъатда айтады: Аллаху Таала, дейди, сизге Рамазан айны оразасын борч этгенди, дейди. Аллаху Таала, дейди, Рамазан айны оразасын сизге борч этгенди, дейди. Мен да намазын сюннет этеме сизге, деген. Ол сёзледен алып, Абу Ханифа суннату муаккада деп алай айтхан, къаты сюннетди деген. Эр кишиге да, тиширыугъа да деген. Аллахдан разылыгъынга болсун. Мен да, дейди, намазын сюннет этеме, дейди. Ким, дейди, Аллахха ийнанып, эм да андан умут излеп, оразасын да тутуп, ызындан да намазын да этген эсе, дейди, Аллаху Таала ары дери этген гюнахларын барысын да кечер деп алай айтады. Ол себепден Аллаху Таала, жамагъат, этген таравих намазларыбыздан табылгъан сууаплыкъны Аллаху Таала жаныбызгъа да, атабызгъа, анабызгъа да Аллаху Таала кеси саугъаласын аны. Ол себепден магъанасы бир уллуду. Келген сагъатда ауурсунмагъыз, ауур кёрмегиз. Быллай айны ичинде, жылны ичинде бир ай барады да, ол айны ичинде да аллай бир сууапны айтады Аллаху Тааланы келечиси бу таравихни къылгъан адамлагъа. Адам, билмейме, не сууапларындан толуп, къайры жыяргъа билмей турургъа керекди ол адам сууапларын, не да сууаплагъа эс бёлмегенлей, ары бир ётген эди деген умутда турургъа керекди. Ол Аллахха ийнанып, Аллахдан умут излеп, ораза тутханнга яда намаз этгеннге саналгъан адам тюлдю, жамагъат. Ол себепден Аллаху Таала кеси тутхан оразабызны Аллахха ийнанып, андан умут излеп, эм да этген намазыбызны да Аллахха ийнанып, андан умут излеп этгенледен Аллах этсин. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.